Bakwethu, sokuyikudibana njalo kuhlelo lwethu kuzwa iBhayibhili kuphendule. Ithemba ngilithola liphilile ngemakhaya, ngesezindlini lalapho lisizwa likhona. Siyabonga lo mqando sungani sesihlele emuva, sungani kuyakhudumala. Ngihamba labafundisi bami ababili ubana sixoxisane ngendaba zeBhayibhili. Bafundisi, siyalamukela kuhlelo, amukelani abalaleli. Salibonani balaleli, siyalamukela kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo ngumfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli, siyalamukela njalo kuhlelo lwethu lwale iviki. Okhulumayo ngumfundisi uOB Mpofu. Siyabonga bafundisi, siyabonga balaleli. Lamhlanje sikhangela indaba yemithetho elitshumi, siyiqale kuviki eliphelileyo. Tholakala encwadini ka-Exodus chapter 20, kulapho esiza kugxila khona. Yebo kambe ungavula iDeuteronomy chapter 5, uyayithola iphindwa limithetho elitshumi, kodwa-ke lamhla siza kugxila ku-Exodus chapter 20, lapho eyabhalwa khona njengalokho ebasobala nxa siyibala. Abafundisi-ke bazasincedisa ukubana sichasise, siyicubungule kanjalo-ke. Sizakhangela imithetho yokuqala emine. Abafundisi bazasincedisa ukubana siyikhangele le imithetho yokuqala emine engu-4. Yona ilitshumi, kodwa esigaba sokuqala yimithetho emine engifisa ukubana siyikhangele. Bafundisi, ake sikhangele le imithetho emine yokuqala kule elitshumi. Siyabonga mfundisi. Mina-ke ngizafunda lapha kuMathewu ngu-22, ivesi ngelika 36 usiya kwelika 40. Kulapho engizafunda khona. Kodwa-ke ngingakafundi, vumanini ngilikhumbuze esake sakhuluma ngakho ngemthetho kaNkulunkulu, ukuthi ekuqaleni imithetho leyi yayivele ikhona ingalotshwanga, kodwa-ke yayikhulunywa ngomlomo esingathi oral, kusitsho ukuthi okhokho babesedlulisela imfundiso ababeyiphiwe nguNkulunkulu esizukulwaneni kuze kuyefika kwesizukulwane sesitshumi. So-ke sinanzelela-ke ukuthi nxa sesiyikhangela khathesi, njengoba-ke lizwile ukuthi siyithatha ku-Exodus ngu-20 laku-Deuteronomy ngu-5, isibhaliwe-ke ngenxa yokuthi abantu basebephila insuku ezilutshwane kulalozo ezaziphilwa ngabokhokho bethu bayizolo. So-ke ngizafunda-ke lapha kuMathewu ngu-22 ivesi ngelika 36 ngize ngiye kuma kwelika 40. Ithona-ke omunye wabo isazimlayo wambuza emlinga wathi, Mfundisi, yiwuphi umlayo omkhulu emlayweni na? uJesu wathi kuye, wothanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke langomoya wakho wonke langengqondo yakho yonke. Yiwo lo umlayo omkhulu lowokuqala. Abe seqhubekela phambili kuvesi ngu-39 esithi yena ke owesibili ufana lawo uthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokho uzithanda wena. Kuleyo mlayo emibili kumisiwe umlayo wonke labaprofeti bonke. Sinanzelela lapha ke izinto ezimbili, ukubana ke esigabeni sakuqala emlayweni le esikhangele ngosuku lwanamhlanje iveza ubudlelwano bomuntu oyisidalwa loNkulunkulu ongumdali, ukubana ke kumele siziphathe njani ebudlelwaneni bethu loNkulunkulu. Yiyo imithetho emine esizayikhangela esigabeni sakuqala. Then esigabeni sesibili kulemithetho le eyisithupha eqalisela emthethweni wesihlanu siyafika kumthetho wesitshumi. Yiyo le imithetho eveza ubudlelwano phakathi kwesidalwa lesinye isidalwa, ngamanye amazwi phakathi komuntu lomunye umuntu. Yiyo imithetho le esiyikhangeleyo kulesi sigaba esingena kuso. Sikhumbuleke ukuthi isibhaliwe-ke khathesi ukwenzela ukuthi kungabi khona okhohlwayo, kungabi khona ozathi mina kangisakwazi ukuthi kwakuthweni. Ngiyabonga. Siyabonga mfundisi. Izigaba ezimbili, mhlawumbe mfundisi Mpofu ungakachasisi umthetho wokuqala, ukwendlalela nje abalaleli ukuthi kanje kwakuhambe njani belibhalwa laphana ngamafitshane nje. Siyabonga. Abalaleli mhlawumbe bangafunda ku-Exodus ngu-32 lo-34. Sihlangana ke loNkulunkulu ebiza uMose embizela entabeni yaseSinayi. Yikho lapho uMose atshelwa khona ukuthi athathe izibhebhe zamatshe ezimbili, njengoba sizwile ukuthi imithetho lapho isezigabeni ezimbili. So sifunda ukuthi uNkulunkulu wabhala imithetho le ezibhebheni zamatshe, wabhala ematsheni, kutshengisela ukuthi yinto okwakungamelanga icitshe, ayizange ibhalwe emaphepheni, kodwa wathi ufuna ukuyibhala ematsheni. So ukubhala ematsheni akufani lokubhala emanzini. Ungabhala emanzini usanda kudlulisa umunwe kusala kucitsha. Ungabhala enhlabathini. Kumbe ungabhala enhlabathini kungabuya umoya kuyaphetshulwa kucitshe. Kodwa imithetho ibhalwe ezibhebheni zamatshe, kumbe yabhalwa ezibhebheni zamatshe, kusitsho ukuthi imi phakade. Njalo okunye abalaleli singafisa ukuthi bakubambe yikuthi izibhebhe lezi zamatshe zafakwa phakathi komtshokotsho wesivumelwano. So imithetho elitshumi yafakwa phakathi kwemtshokotsho wesivumelwano. Kuleminye imithetho eyabhalwa nguMose engabhalwanga ngomunwe kaNkulunkulu, ayifakwanga phakathi komtshokotsho wesivumelwano, yona yayifakwa eceleni. Abalaleli sizafisa ukuthi bakubambe lokho, ngoba sizaphenduka kukho sesiya phambili, ukuthi imithetho elitshumi yayiphakathi komtshokotsho wesivumelwano njalo ibhalwe ezibhebheni zamatshe. Bese kusiza eminye imithetho eyayibhalwe emaphepheni kumbe kuma-scrolls eyayihlala ngaphandle kumbe eceleni komtshokotsho wesivumelwano. Siyabonga mfundisi. Ngenxa yesikhathi ake siyikhangele umthetho wokuqala. Siyabonga. Umthetho wokuqala uthini? Umthetho wokuqala siwuthola ku-Exodus ngu-20 ivesi ngu-3. Ithi yona iBhayibhili, ungabi labanye onkulunkulu ngaphandle kwami. So yiwo umthetho wakuqala lo. uNkulunkulu lapha uziveza njengaye yedwa okufanele akhonzwe. Nguye okumele abuye kuqala ezimpilweni zethu, kungabi khona okunye okuncintisana laye kumbe okulingana laye esikalini. Ngesikhiwa kulebala leli lithi priority, ukuthi kuyini okubuya kuqala empilweni yomuntu. So uNkulunkulu ukhangelela ukuthi mina lawe simfake abe ngowakuqala ezimpilweni zethu. KuMateyu 6 verse 33 iBhayibhili lithi funani kuqala umbuso wezulu lokulunga kwakhe, kungikhona lezi ezinye izinto ziyakwengezelelwa kini. So uNkulunkulu nguye okumele abuye kuqala. uNkulunkulu ngeke abelane ukukhonzwa lomunye umuntu, ngeke alinganiswe lomunye umuntu. Usambulo ngu-14 verse ngu-7 ithi yona kumele sikhonze yena owadala izulu lomhlaba lolwandle lemithombo yamanzi. So uNkulunkulu nxa kukhulunywa ngokuthi kumele simkhonze, igama leli elokuthi ukukhonza lapho elivela khona litsho ukufanela. So nxa uNkulunkulu esithi kumele simkhonze, kutsho ukuthi nguye yedwa ofaneleyo ukukhonza, ngoba wadala izulu lomhlaba, ngeke alinganiswe lokunye, kumele abuye kuqala ezimpilweni zethu. Bengisemvele sengifuna ukukubuza mfundisi ukuthi uthena lingabi labanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yes. Kusitsho ukuthi bangaba khona yini abanye onkulunkulu abafuna ukuncintisana loNkulunkulu wadala izulu lomhlaba? Siyabonga. Ye, bangaba khona. Khonapho futhi singathi sigcizelele ukuthi akula muntu ongakhonziyo. Wonke umuntu uyakhonza, kodwa umbuzo ukuthi ukhonza bani? Lesikhexe. Ezinhliziyweni zethu sonke, wonke umuntu ozalwayo wadalwa wabekwa ngaphakathi kwakhe isikhexe sokuthi kumele akhonze. Uzwa indlala nxa engakhonzanga. Omunye undoda, ngikhumbula undoda othiwa ngu-Augustine, owathi yena inhliziyo zethu azila kuphumula ngaphandle kobana zithole ukuphumula kuwe Nkulunkulu. So wonke umuntu ulokulangatha ukukhonza. Akube sokuphambaniseka ke ngoba uSathane uyaletha okunye okungoNkulunkulu okungadalanga, kumbe ezinye izinto ezingafanelanga ukuthi ngaziyakhonzwa kodwa ezizenza oNkulunkulu bese zingena lapha. Into lezo umuntu angazazikhonze njani, azinikele njani, kodwa ngaphakathi kwakhe kulendlala elokhu isala ngoba kakakhonzi uNkulunkulu weqiniso. Siyabonga kakhulu. Ukwengezela khona lapho mfundisi. Kungaba lento oyithandayo ukwedlula uNkulunkulu, yona leyo singuNkulunkulu wakho. Ungakhangela kulezi insuku ngenxa ye-technology le ebuyileyo, abantu kabasuki kuma-television, ikakhulu abantwana babukela kuze kuye kusa, yena ngapho kumele avuke esikolweni. Even lamafoni wona la esilawo kulezi insuku ingaba nguNkulunkulu wakho. Ingaba nguNkulunkulu wakho. Even umntanakho lomkakho ungamthanda ukuthi loba ngabuya esithi ufunani umenzele khona, uyabe senguNkulunkulu wakho yena. So unumber 1 nguNkulunkulu. Ngenxa yesikhathi bafundisi, ngicela sibambene wesithathu. Umthetho wesithathu uthini? Siyabonga mfundisi. Umthetho wesibili lapha. Wesibili. Yes, uthola ku-Exodus ngu-20 ivesi ngelika 4 ngize ngiye kuma kwelika 7 kwelika 6. Yes, ubambe. Uthi yona ke ungazenzeli isithombe esibaziweyo. Lo mfanekiso walokho okusezulwini, lalokho okusemhlabeni, lalokho okusemanzini ngaphansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngoba mina Nkosi uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu olomona. NgesiNdebele le iBhayibhili kayikubeki kuhle, esiZulu ithi nginguNkulunkulu olesikwele, ngehlisela ububi baboyise ebantwaneni besizukulwane sesithathu lesesine sabangizondayo. Uvesi ngu6 abe sesithi, kodwa ngilothando olungapheliyo ezizukulwaneni eziyinkulungwane zabangithandayo abagcina imilayo yami. Ngifuna sinanzelele lokho. Lapha ke siyaxwayiswa la ukuthi nxa sokusiza endabeni yokukhonza, sesithintile ukuthi uNkulunkulu ufakile indlala lokuwoma ukuthi umuntu kumele akhonze, kodwa uNkulunkulu nguye okumele akhonze. Kule ngozi ke ukuthi siyasithathe izinto ezisezulwini sizenze imfanekiso njengezingilosi bese sizikhonza. uNkulunkulu uthi kasingazenzeli izithombe lezifanekiso esizazibaza ngezethu izandla ukuze sizikhonze, zingaba zisezulwini, abuye futhi lalapha emhlabeni. Emhlabeni lapha ziningi izinto esizikhonzayo. Engikhumbulayo ukuthi ezibayeni kulenkunzi okubizwa kuthiwa ngokhulu, lentondolo ezibizwa kuthiwa ngokhulu, ukuthi nxa kusenziwa uthola uyathela umquba, ithela utshwala, ingavele inyikinyise, kuthiwa hayi, ukhulu uvumile, uzwile. So uNkulunkulu uthi singakhonzi izinto ezisemhlabeni loba ezisezulwini loba ngaphansi kwamanzi. Singananzelela eBhayibhilini elifananayo, amaFilistiya babelesithixo sabo kwakuthiwa nguDagon, esasilomfanekiso womuntu, ngapha ngaphansi kuyinhlanzi. So ke lapha uyacaca ukuthi kakungenziwa umfanekiso loba wolutho olusemanzini, olusemhlabeni loba emanzini ukuze ulukhonze, kodwa kukhonzwe uNkulunkulu yena yedwa. Abe sesithi ngilesikhwele, ngiyehlisela ulaka kulabo abangizondayo, abalise isizukulwane sesithathu, abalise isizukulwane sesine. Kodwa-ke abe sesithi ngilothando olungapheliyo ezizukulwaneni eziyinkulungwane zabangithandayo abagcina imilayo yami. Ngamanye amazwi, nxa sigcina umlayo kaNkulunkulu wokuqala lowesibili, uNkulunkulu uthena-ke ulothando kuze kufike ezizukulwaneni eziyinkulungwane. Mfundisi, abanye abantu bangadweba umfanekiso, babaze umfanekiso kaJesu, babaze umfanekiso wezingilosi, babe sebekhuleka kuleyo mfanekiso. Kuyaxabana yini leBhayibhili khona lokho? Lokhu kuyaxabana kakhulu, mfundisi. Wothi ngihle ngifunde umahubo. Ungayikhatshana ngoba ngesaba isikhathi. Alright. Kodwa bengifuna ukuthi ngibanike nje umahubo ngu-115. Ungafunda kusukisela evesini lika-4 usiya ku-8, ithi yona-ke bayazenzela lezo zinto ngezandla zabo, besenza othixo besiliva labegolide, abangumfanekiso, abalendleba imfanekiso kodwa bengakhulumi. Abe sesithi okwenza izenzo zabantu banamhlanje zibe ngezesabekayo, ngezenyanyekayo, ukuthi sikhonza izinto ezenziwe ngemfanekiso, ezenziwe ngezinto okumele ukuthi ngabe thina yithi esizilawulayo, bese sikhonza izinto ezinjalo, sicina sifanana lazo. Yo, uNkulunkulu mkhulu okokuthi singeke simfanekise. Kunjalo. Ngibona ngani utsho njalo. Ake sikhangeleni umthetho wesithathu, wesithathu. Siyabonga. Sesiyakhangela emine. Owesithathu uthi? Sikhangela u-Exodus ngu-20, ivesi ngu-7. Ungaliphathi ngeze igama lenkosi uNkulunkulu wakho, ngoba oliphatha ngeze ibizo layo uza kuba lecala phambi kwenkosi. So lapha sokukhulunywa ngobungcwele bebizo likaNkulunkulu. Akuqala uchasisa ungeze, abanye isiNdebele abasizwa phela, mfundisi. Uliphatha ngeze. Uliphatha ngeze yikweyisa kumbe ukuphatha buyeke. Buyekeke kumbe ukudlala ngalo. Ya, so iBhayibheli lapha ithi ungadlali ngebizo likaNkulunkulu. Ngikhumbula amaJuda, kulebizo likaNkulunkulu elithi Yahweh. Ibizo leli amaJuda babelikhola ukuthi lingcwele, kakumelanga balikhulume. So nxa babebala eBhayibhilini bethola lapho okubhalwe Yahweh khona, babengakhulumi ukuthi Yahweh, babesithi Adonai, ngoba babesithi leli bizo elithi Yahweh liyazila vele, alikhulunywa. Adonai lithi? Elithi Adonai lithi ukuthi inkosi. Inkosi. So babesithi ukuthi Adonai kuyahlonipha ngcono. Kulokubiza ibizo likaNkulunkulu ethi Yahweh. So ngizama ukuchasisa ubungcwele bebizo likabani, likaNkulunkulu. So ibizo lelo uNkulunkulu uthi singadlali ngalo. Zinenge indlela ezokudlala ngebizo likaNkulunkulu. Okwakuqala uJesu akhuluma ngakho yikufunga ngebizo likaNkulunkulu. Ungafunda kuMateyu 5 verse 34 siya ku37. uJesu uthi lingabofunga ngento ezisezulwini, lingabofunga ngezingilosi, lingabofunga ngebizo lakhe, lingabofunga ngeJerusalema elitsha. Kodwa uyebo kabe ngubani? Kabe nguyebo. Uhachi abe ngubani? Abe nguhachi. So ibizo likaNkulunkulu asingeke safunga ngalo ukuthi ngiyafunga sibili ngoNkulunkulu kumbe uNkulunkulu wami kumbe uye kabe nguye, uhachi abe ngubani? Abe nguhachi. So ibizo likaNkulunkulu asifungi ngalo. Izingilosi kuthiwa nxa zilibiza lazo ziyathuthumela ngoba libizo elinjani? Elingcwele. So ibizo likaNkulunkulu akumelanga sidlale ngalo. Kulezi insuku sokujwayelekile ukuthi abantu bayasoma ngebizo likaNkulunkulu even ku-social media, kuma-WhatsApp la bedlala ngalo, bekholisa, besenza amajokhu ngalo. So iBhayibhili liyakwala khonokho, lithi ungaphathi ngeze igama lenkosi ubani? uNkulunkulu wakho. Okugcina engingakuthinta lapha mfundisi ukuthi ubungcwele bendawo zikaNkulunkulu. Kudala kwakuzila ukuthi abantu batshontshe church. Kodwa kulezi nsuku amasela vele vele sebedlalela khona. So khona lokho kutshengisela ukuphatha ngeze igama likaNkulunkulu, ukudelela isigodlo sikaNkulunkulu, ibandla lakhe elingcwele, kumbe izinto ezinikelwe kuNkulunkulu ezingcwele. So iBhayibhili iyakwala ukuthi singaphathi ngeze ibizo lakhe. Mfundisi, ungakadluli, sina sisakhula kwakuthiwa umuntu uyedlula. Ukuthi umuntu lo sedlulisa amalawulo lanxa esona kasatshwala uvalo, sefike lapho ngani seloye owamloyo kasekho eduzane sowafa. Ye, batsho njalo abanye, batsho njalo abanye. Ye, so lingaphathwa ngeze igama likaNkulunkulu. Ake sikhangeleni umthetho wokugcina owesine. Sizaphinda nxa kudingeka, ngibona lidlule ligijima bafundisi, singagcizelela sichasise, kodwa ke sikhangele umthetho wesine ngamafitshane, isikhathi sisavuma. Ngiyabonga mfundisi. Umthetho wesine siwuthola encwadini kaExodus ngo20. Ivesi ngelika 8 kusiya kwelika 11. Ngizafunda lapha. Ithi yona ke, khumbula usuku lweSabatha ulugcine lungcwele. Uza kusebenza insuku eziyisithupha. Uwenze wonke umsebenzi wakho. Kodwa usuku lwesikhombisa luliSabatha lenkosi uNkulunkulu wakho. Ungasebenzi ngalo wena lendodana yakho, lendodakazi yakho, lenceku yakho, lencekukazi yakho, lenkomo zakho, lwemzini osemzini wakho. Verse 11. Ngoba ngensuku eziyisithupha inkosi yenza izulu lomhlaba lolwandle lako konke okukukho, yaphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokhu inkosi yalubusisa usuku lwesikhombisa, yalwenza lwabangcwele. Siyabonga. Nxa unanzelela amazwi akuqala la ahle athi khumbula emthethweni wesine. Sibuyela khona phana esiqalisele khona ukuthi imithetho le ekuqaleni yayingabhalwanga, yayikhulunywa oral, iqutshelwana from abadala iye kuzizukulwaneni. Kodwa ke lapha isibhalwa uNkulunkulu bakhumbuza ngento eyayivele beyazi. Ungezwe umuntu esithi khumbula, kakukhumbuzi ngento ongayaziyo. So ke lapha abe sesikhumbuza ke ukuthi ugcine usuku lweSabatha lungcwele. Ngamanye amazwi, njengoba ke umuntu evele elesikhala lokulamba lokuomela okukhonza, umlimi usinika isikhathi okumele sikhonze ngaso. Ukubeka kucace ukuthi uzakwenza imisebenzi yakho ngensuku eziyisithupha, kodwa lolu suku lwesikhombisa lolu abe sesithi ungenzi umsebenzi ngalo wena lendodana yakho, lendodakazi yakho, lenceku yakho, lencekukazi yakho, lenkomo yakho, lwemzini osemzini wakho. Abe senika futhi lesizathu ekucineni mfundisi, ukuthi ngoba yena esenza izulu nomhlaba wakwenza ngesuku ezingaki? Eziyisithupha, waphumula ngosuku lwesikhombisa, walubusisa, walwenza labangcwele. Siyabonga mfundisi, isikhathi yiso esesilomhawu, kodwa ke enxa yomunye olaleleyo uzathi sitsho ukuthi isikhexe lesi sigcwaliswa kanye ngeviki. Sitshoni lapha? Sitsho ukuthi abantu kumele bagcwalise isikhexe lesi kanye ngeviki, kumbe kulensuku zonke lezi ezinye sithini? Asikubekeni ngamafitshane. Siyabonga mfundisi. Khonapho okucacileyo ukuthi ukukhuleka kuNkulunkulu kulungile sikwenza isikhathi zonke, njengoba iBhayibheli lisithi khulekani lingaphezi. Kodwa ke nxa sokusiza osukwini lokukhonza, uNkulunkulu ubeka usuku lesikhathi sakhe kanye ngeviki, ngoba ezinye insuku kumele siphatheke emsebenzini ukuze siphile lezimuli zethu. Siyabonga abafundisi, isikhathi sengani sesiphela ngamafutshane, kukhona yini esingakutsho? Siyabonga ye. Tetemine lesithintileyo. Siyiba lapha indaba ngokuthi nxa uNkulunkulu umthanda ngeke ube labanye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Nxa uNkulunkulu umthanda ngeke uzenzele izithombe ezibaziweyo. Nxa uNkulunkulu umthanda ngeke uphathe igama lakhe ngeze. Nxa uNkulunkulu umthanda ngeke wephule isabatha lakhe. Okunye futhi ungakukhangela imithetho naleyo ngu4 ayitholakali kuma constitution abohulumende, ngoba imithetho leyi oyiphambanisayo kaphambanisi umuntu kodwa uphambanisa uNkulunkulu. So nxa uthanda uNkulunkulu ubonakala ngokugcina imithetho yakuqala emini. Siyabonga abafundisi, balaleli. Sithinte abathi ngesilungu i-vertical dimension, imithetho eqondane lawe loNkulunkulu. Emine yokuqala leyana yebe sikhuluma ngayo. Athe eqala umfundisi wathina yimithetho emibili ehlanganisa yona le yokuqala emine le lelandelayo esigaba sesibili eyisithupha. Uthanda uNkulunkulu, uthanda umakhelwane wakho, yikho kuqakathekileyo. Sizabe lokhu sigiqana layo lindaba. Ngithanda ukuthi ngithemba liyaphathiseka. Kasihlanganeni kuviki elizayo njalo silokhu sikhonapha kuyona le incwadi. Thatha usiba lakho, thatha ugwalo lwakho ubhale phansi indimane esiziqambayo ukwenzela ukuthi uphathiseke khona lapho ngekhaya osizwa ukhona. Inombolo zocingo kaziguqukanga, 0718444196 WhatsApp, 0718444196, 0786204,000, 0786204,000. Siyabonga kakhulu. Igama lami ngumfundisi uS Ndlovu amaviki wonke. Kasihlanganeni khonapha isikhathi esifana nayo endaweni efana nayo. Inkosi ibe lomusa kini. Siyabonga.